Asa ro hamu laho mambayar pajakmuna. Alana hepeng on, ndang na laho di ahu on. Pasahaton do annon tu Departemen Kewanitaan atau parnijabu. Ndang na hepeng on na hubereng. Alai nilai ni hepeng on do. Aduh, ya. Jadi, taringot na marende. Adong do donganku, imana sai naeng gila parende. Ala ni gila ni imana i marende, olo sai ibuat lagu ni jolma. Referen ibuat. Gabe iba do gabe imana si referen. Alai parmate ni on mate hona pasak on. Jadi molo au nangkaning IKBDS, Ikatan Batak Duri Sekitarnya. Molo hami asingkon, Ikatan Boru-boru dan Suami. Ai molo hubereng-bereng hamu ra sahat ginjang sahat jolo ra ni. Na boha hian ma ni partubu ni on. Partubungku boto hamu do. Tingki dalam kandungan ninna au, tingki 8 bulan dalam kandungan. Mangaletek ma omakku, boto hamu mangaletek? Menganyam bikin tikar. Bersih-bersih ma omakku. Hah, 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 tersampak do langsung au. Inang huboto ia pusokku. Alani do roha sai husungkun-sungkun di Duri on, tak nanggo hamu mandapot. Paulak hamu. Sai hupenjara hamu. Tu Ompung Hutahaean pe tingki na mangan terakhir i, Ompung. Sebelum mulak au, Ompung. Mulak ma au tu Ompung, hubege-bege. I Simpang Bango do ninna pusokki, ningku do. Hape sahat tu sadari on ndang dapot. Tu dia do naeng laho lulahku, rohangku kan. Halak Batak balga-balga do suarana kan. Alai lain di mulut, lain di hati. Holan suara i do balga, anggo roha marpangulahi. Alani do adong siboru buas. Molo buas, godang mangga inna. Ala boha do naeng on. Jala dalam pendidikan halak Batak nomor satu. So adong pe taho karetana, kursina, alai anggo anakkonna marsikola sude. Anggo halak na lain, parjolo do ituhor kursina dohot kareta. Kingking do indokkon i, manang kingkong. Alani do ende, marhuihui pe nang tu dolok tu toruan, mangalului ngolu-ngolu, ho do mangalusi, ba do, iboto do naeng songon na hundul lote na ganuan. Eh, Dimas. Orang Batak juga? Satu kok. Na penting pendidikan. Alai unang songon ho parjabukan. Ipamanja anakna. Anakna on angka las onom, hali-hali pe ndang tamat. Masuk ma gelleng on angka las onom. Goarna si Dimas. Ro guruna on. Dimas, saya, Pak. Alam palianan berapa? Torro imana. 35, Pak. Mangamuk ma tung guru, bah, kalas onom on, onom palion naeng boton ibalbal. Dung ibalbal isuru mulak, pulang kau. Mulak ma si Dimas on. Pas bapakna i jabu, manapu-napu alaman on. Tor ibereng bapakna on. Bah, na mahua-hua ma. Dipukul guru au. Alani aha? Alani hali-hali. Baen ma tu gurumi, ninna. Tor laho bapakna on. Naung kapala ipake salawar rape. Holan mantarima ma. Pintor igedor. Ibuka guru on. Selamat pagi, Pak. Kenapa anak saya dipulangkan belum waktunya? Ada apa? Mengapa? Siapa? Ninna imana, so na iboto bahasa Indonesia. Silakan duduk dulu, Pak. Kan molo guru akurat do mangkatai. Tak usah duduk. Karena sampai sekarang tidak pernah ada kedudukan. Ya, silakan duduk, Pak. Betul, betul. Begini, Pak. Anak Bapak si Dimas ini sudah kelas 6 SD. Jadi, kutanya, Pak. Apa Bapak tanya? Yang gampang aja nya, Pak. Kutanya, Dimas, enam kali enam berapa? Tor ro bapakna on, Berapa dibilang anakku rupanya? 35. Sasintongnya berapa? 36. Bah, holan alisan nai nama ho pola songon i tu gellengki. Nanggo sana ho jalo i, ina. Jadi anak jangan terlalu dimanjakan, tetapi harus dididik untuk sekolah, asa boi anak na hasea, anak na boi siandalhonon. Dalam bahasa filsafat Batak, ingkon jadi ma anak sijujung baringin, unang songon anak ni halak an, sijujung lampet pe ndang boi. Bah. On ma calon-calon bupati do on. Alai hatop boru mangoli on hubereng on. Marga apa kau, Dek? Halo. Marga apa itu? Sidabukke. Tarihoran. Ai on do Sidabukke on, hurimpu i do. Apa, apa Sidabukke, Sidabutar Kenet. Gak bingung kau. Ise tu nangkin tulang hubereng, tulang sian ipar, ai na manubuhon au boru Silitonga, ai di tulang i. Amang na sipiat e. Tanda do na bersih-bersih partubungku. Tarida do i. Molo Ompung Hutahaean on. Asing do ende ni on. Beda do ende ni dakdanak, satonga dakdanak, dohot na naeng dakdanak. Masih boto hamu. Tau ende ho jo. Alana molo na tua-tua, angka poda nama i, mangelek nama i. Jala molo ubuan unang na tangis. Sahusaha do tingting na masa di hita botari on. Na parjolo parhepengon. Ia parhepengon na ro tu jolo on songon na menindo pe. Alani mangido hamu, au tu hamu komunitas Batak dari sekitarna. Asa ro hamu laho mambayar pajakmuna. Alana hepeng on ndang na laho di au on. Pasahaton do annon tu Departemen Kewanitaan atau Parnijabu. Ndang na hepeng on na hubereng. Alai nila ni hepeng on do. Aduh, ya. Jadi, taringot na marende. Adong do donganku, imana sai naeng gila parende. Alani gila ni imana i marende, olo sai ibuat lagu ni jolma. Referen ibuat. Gabe iba do gabe imana si referen. Alai parmate ni on mate hona pasak do on. Ceritana songon on. Marende ma i kodi tuak, meja A. Laguna, lagu Dian Piesesha. Ai boto hamu kan Dian Piesesha, melenting do on. Parhundul on hera na sarsingon. Masuk ma lagu, lagu, oh, mengapa hujan tiada berhenti? Itu ribuat di mana referenna? Manang ma tapur pe, manang ma gargar dolok i. Ibasi do pe. Masuk ma lagu kedua, lagu barat, lagu inong manang mother. Mother, how are you today? Itu ro imana. Di tingkingku di gareja i. Pintor ro na marende on, ibuat sordak, ipasak. Mate di tempat. Di pangidoanku tu hamu halak Batak naung di Durion. Sotung ma olo hamu manarbuk na so sinarbutonmuna. Ya. Tos do rohangku, duri itu adalah sakit apabila kena di kaki. Tetapi tanpa dibongkam, tanpa apa, duri itu tetap dijaga orang. Jangan sempat tertusuk. Artinya, buat na lain, pasti hati-hati dengan masyarakat Duri. Tepuk tangan untuk Duri. Alani do adong lagu, Aku Tak Mau Duri Dalam Kehidupanmu. Asa dengan do. Marbadai ma sada rumah tangga alani lagu on do, alani dapot sapu tangan di mobilna. Ho inang ton. Eh, bapak, las ma, saja ho. Ai aha do? Mulai parhallet hita, sahat tu na tarpasupasu hita, Sahat tu na marianakhon hita, huboto do saleran, ndang adong saleran na mera. Saonari adong sapu tangan di mobil on na mera. Sapu tangan ni so. Alusi. Nang berkembang biak ho. Tor ro bapak si Lasman. Ai boasa bege isi bahason ma. Nga matua hita. Holan alai sapu tangan on. Ba on manumpang donganku sakantor, ba na tinggal manangi. Ibi do hupaboto-boto i. Jala muse sadari on so na ro di au. Nga dua ari mobil on so. Ai molo na nian jahat angka paberemonku angka paiasonku. Ai muse hera siboto ho. Molo hutanda ho, huebat tu sanduri ho. Huboan ho tu Jakarta. Holan ho do bagas rohangku. Holan ho do cintaku. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, paling ma boru ni mesa. Memang. Ai anggo so marmesa pe marcatur mardalan dope. Alai molo ndang marraja palakna ma i. Alani i didok boru ni raja. Memang anggo inanta on, angka ina on memang, ina sianjur do ate. Ai alani i do, sitagor mancipta lagu, holan mamuji angka ina nama. So tangiang i amang, tangiang i dainang do adong. Di dua ibuku do adong. Ibu kita Kartini. Bapak ibu kota, ndang adong bapak kota, bapak Kartini pe ndang adong. Alani i do, alai mangido ho tu hamu dongan ina, unang i tor ginjang rohamu. Alana, molo di segi partondion, hami na jago, amang. Dengan arti kata, ndang adong na sahat tu ama i, anggo so marhite sian au, bawa di. Anggo ina, tu kuburan do jambarmu. Alusna, bege hamu. Ia angka boruboru, laho do tu udean i, ima. Tapi surgo hamu tu udean do. Ai syukur ate, tunjuk tangan. Siapa pilih? Ke surga apa ke neraka? Tertuju do tu surgo. Ujami. Anggo bang ke neraka do. Alani aha? Sude si Indonesia tu surgo, tu surgo. Holan di pintu na i, unang silonjaran hamu, ndang siap be. Batu ma tu neraka, kenak-kenak sahalakku. Tongon na laho mate. Marsigulut hamu, bah, laho omakna pe digeonna nama. Akhirna marsigulut. Nanggo masalah, mang, tau? Asa hupalurus i do. Jadi, memang ndang ala ni halak Batak huanggahon Batak. Di mana-mana juga orang Batak. Memang, molo istilah faktor tuak, banyak taktik inna. Alai molo Batak on, goar pe bah. Tak. Artinya, menguahkan sesuatu, alai tidak langsung menarik, menerima, tetap adong kritik. Alani do halak Batak rata-rata ro sijogal bau. Jala maretik tu timbo. I do kan, amang? Aha? Ba Erik, ba nian na Erik. Ah, apa do? Jadi, akhir kata, saya katakan, bila nanti saya mencalonkan jadi anggota DPR di sini, jangan kalian salah pilih. Karena yang berdiri ini bukan perempuan, annon situsuk hamu, boru-boru, na pe bawa do. Siapa mau mendaftar, ro ma hamu tu bona ni pisangan ate. Sampai di sini dulu, teman-teman. Oke jo? Oke. Nibuat ma jo hepeng on, demikian mana. Ah, memang.